musica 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 ma che ho lasciato il secco? eh non ha tanto spazio eh che c'è il secco? ma non stai buono lascio qua la lascio qua l'abbandono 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 io l'abbandono qua io l'abbandono qua lei non lo abbandono io ho messo il biggetto ma che stupido lei abbandona il camera oh ma che sei il cretino cambia te la metti carabinieri cambia carabinieri che sei da fuori l'abbandono te la vuoi prendere? vai l'abbandono la sto lasciando qui l'abbandono l'abbandono non ti voglio tenere più la lascio qua l'abbandono mi interessa l'abbandono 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 ti stico basta e basta ragazzi l'abbandono Ma te la volete? E' tutta vostra. Ma perché l'avete abbandonata? E' tutta vostra.